Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Parittassavanakkālo ayaṃ bhadantā. Parittassavanakkālo ayaṃ bhadantā. Dhammaparittassavanakkālo ayaṃ bhadantā. Nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ anupādaparinibbānaṃ appamādo amatapadaṃ santipadaṃ vimuttiṃ varaṃ. Atthi bhikkhave tathāyatanaṃ yattha neva paṭhavī na āpo na tejo na vāyo na ākāso na viññāṇaṃ atthagatāhi nibbānaṃ. Nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ anupādaparinibbānaṃ appamādo amatapadaṃ santipadaṃ vimuttiṃ varaṃ. Nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ anupādaparinibbānaṃ appamādo amatapadaṃ santipadaṃ vimuttiṃ varaṃ. Khīṇāsavā jhitvā māraṃ bhavasaṅkhārapataritvā taṇhākkhayaṃ anuppādā te arahanto suvimutto. Sādhu, sādhu. Nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ appamādaparinibbānaṃ appamādo amatapadaṃ santipadaṃ vimuttiṃ varaṃ. Nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ anupādaparinibbānaṃ appamādo amatapadaṃ santipadaṃ vimuttiṃ varaṃ. Sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpeyya sāmadaṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave, ujucittaṃ satipañño. So everyone say sādhu, sādhu, sādhu. Okay, so next step, she needs to mark this robe to make it allowable for a bhikkhuni. I have a marker here for you. Would you like to make your marks? And then after that, she's going to go out and do the procedure to give up her old robe and determine this one as her new robe. Mārokāsaṃ labhantu mā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paranti.